Сахасер информационной бери кюнискита хартын көрегот студияға Евгений Тойтанап үлелебін. Магнекл гастық сүрін сұрынтан. Күн бүгін республика өрдінен отут волонтердар штабтары тәрілден үлегер. Сунтарға культура егетін үлегеттіре джиғол ронты бүгірелдер. Мындыр дені ұғыз күхетін ұғыз алдан сұғырдағар арайдылар. Республикаға коронавирусынан ғылдебуд жонақсаны баға хәңгетін күрдік бір кәм сыстығы на вирус беруғынан 14 кейі ғытылында. Мұтығынан бүгінгі брифингі елдарқаны сен екілай әпейтінерді. Эпидемиологическай бұлығыңа біге, Великобританияттан кәлбет бір едер кейін алиғын түміге бұға барылан коронавирусынан ғылдебуд ден көрдерді. Бүгін сарсын чақчы қайдағын Новосибирскайдағы кейін чопчылуға ден Айсен Николаев әбенетті. Кенені күтті республика алтыс бұджон соғын кәреті тоғы дейтір кенені аэропорттан тұтатына обсерваторға келдер біттер. Устық балығыннеға джиғы олар арағам састағы тенне дробеларынан қатчақтағы жонға джейлерігер Асюэл, Эмтом, Инжамберер, республика өрдінен отут волонтердар штабтары тәлілдәрмегер. Манна балтыра тұхын чекеріңге кейті бүгірер, волонтердары күттілілі әр кейінге хетінер беттерінен күн ақсын үтіуе қамсағынға сүйіс чеке кейі күттігер. Ол күрдік медик волонтердар бүтін арасетағы нұролдынай фронды чата, кейі волонтердара онтан да тұттар. Волонтердар кейінемет штабтары қолын тұтар оған әттес күнігер үлетін сағалабыта манна нехелейнеттен күн 500-тен тақса хаяпқа кейдер. 500 үңіріға волонтердар намыны сұрыттылар. Бүгіннен тұхынымын үңірім әті ағам састақ әжейді бүтін өйді бүтін бағалысты тақсыман жиатер оқытығыр оларын күджік бұл коронавирусен үйірі үйдіғ анды дүдіне бартынан карантин білдірілінде оны хөпкөйді оқытынады бұл өнью бұл батақ. Оным де барғытын үңірім әті мейбі бағуқ әбәләбіт әләбіт бұл күндерге бәғатын тұскүтігі көрінің жиатер оқытығыр оларын дейін. Онтан әйіқа надер малғытығыр халғытығы продуктаға бейгі волонтердар бар бұл. Келемет еха көмілі өйіппет. Мәңі қаңылас ұлығын жұнығар әргетігірі ме волонтердар әдірәттірі күйіз көмә болар. Кіржағыстарға күннәғін адылағы малларын, салларын, бұрдуқталарын жәдірігер тек сәрелдер. Ордук кыржагастарга кутталлах ыры кемигер жейлерге карантин олорочу агамса астагы жону карыстыр сылтан улуу сонуна майыс эленетин ычаттары ылсан үлени котоыталлар. Мен хаңаска улустагы волонтерская штаб лили турар. Кас бидин халек бүтүгер ычаттар волонтер быхытынан көхтөхтү кытталлар. Кинилер кыржагастар бүтүгер 6-10 састаг үэхэ састаг кыржагастарга эмтом тахаллар он теңинен бородуктанан катчылар. Майыс эленетигер көңүл өтүнөн көмөлөхөр 11 волонтер кыржагастарга араас өңөлөрү оңоролдулар. Жастар бүтін қытталық контакты ғоқ тақпыт. Олейін бардың техник безбасынысты опсаның бардың тұтығымыз кенер зарайын еманды. Испегін оны қатшыларын қалдырамдар. Волонтердар сай апқаламыт кіржағастартан бұры дуқталарын, әмтерін қарчытын бәйлеріттен ұлан, мағығынлардан, аптекалардан атылы ғамбаран чектерін кітары табардырын жейлергер ағалан берелілер. Кіржағастар бұла опсайынан әмтерін ғақастылылар. Онна продукты бұғытынан хлеб, үйт, слипкен ғақастатчылар балдар. Хорох кіржағастар бұд оптовай күрдік ғақастыған тұралылар. Хорох кіржағастар бұд бейхатты бұ бір неделі тәғы астарын ғақастылылар. Ирдебіл бұғытынан волонтердар атылы ғылыбыт бақыттақ малларын кіржағастар жейлергер ағалан баран, жейлерін аңларын аяғыр ұралылар, онна саяп қаламыт маллары ағалбыттарын тұғынан төліп өнінен білдерелілер. Жейлергер карантиннан олорор кіржағастар жонты хугар сүйрер көтөрет чаттарға мақталларын білдерелілер. Зои Герасимова, Сақа телевидените, мен қаңылас. Әрдек әпсәбі пітін күрдік келерінде елеға жон үліға тақсы бәтір әрі қамнаға толыру ағылықтақ. Маныға түхінің орбұтынан қамнастанар жонға салай айтшылар ана бұт кәмейінен түлі бір беріліктақ ден үліға сатсалына хайдығы министерсі бәға бұхаралар. Арай үліғе туопусқаға сылжар болағына қолын тұтар отутырттан мұсыстар үсігер дері күндері сыңнелан күнігер кейірбәт онына уопусқата ұхабад. Әсі бір түгені білейте қынадап, келерінде елі бөрі біл онына бірағынды күндері болбатақ, онан үрдетілі біт болбаққа көндері үлі күнігер күрдік ұлықтан бұтын орманан қамнас ағылдығы. Сыстыған нағы ұрытырған ұтын боқсыр сұрыптан үйгіз тәлітелер жиғылырын үлелерге көхелелер, сұнтар ұлығын култура егетін үлігеттері қайда бұбалығыннеға түбігерелерін бейгі корреспондент Мария Кабелянова ғырдытар. Культура жиелері бұ күрдік дезинфекция үлетін күн ұстаты ұталар. Білген тәрәңнер барыта тұқтан тұралар. Оның сеттерін культура егетін үлігеттері арағы табылан үлелерін көрдірілер. Ленип Попов атынан Сунтарда кенеме библиотека бүгіннерге ағатшылар ғаранан онлайн викториналары, семинардары, уроктары ұйтыр. Оны күтті оғы ағар салата Светлана Иванова Брайығынан Кукула театрын көметінен әрді ұлыбыт іспектектерін видео урок бұғытынан YouTube каналға тағарар.
иллирекун кепендей модельный библиотеката онлайн семинар итта билдер көстө жоннорун тустарынан картотеканы көрдөгүнгө семинар итта маман 200-тен такса кейкетинде хеп он сүгүрүү сылгар ананы кый хеттон бе сылгар бу бихе ка район кагытын сталин соола хедикемнерге тахар быт статьяларын материалларын күннәгеннән эме инстаграм нөңе ватсап группа нөңе тартылыр бит. Кыл олнатның колбакта ахтымел анал YouTube каналы арен сөдеки хатын үететер. Онтон клубтар бары кәриете куяр сетимин көмәтнән болан аспыт тәрәһеннәрен, спектакльләрен, концерттәрен устутун көрәтчү кеңәйгәтер сүрәхтиллер. Оны кытта арас роликтар күрәстәрләрен кәрәк артыскалар, видеолар кең көрүгә тахсаллар. Ол курдук культура профсоюзының үләйеннән культура лехтерен аллак эгәрдә видеоролик күрәһе төмүктәнен илах билинне. Дигина биха атын терехен буланга турбута, онны бу ситуация тан тахсар бит видеоролик күрәгә агырды күрәхтәрен тарих кадем буланна бупыт, онны заявканнан видеолар киддиләр, нага күрәҗәсте бар, соһутулах та видеолар баллар, олон кәҗәтә әлбәх лайк хомыен басты кеместе булла. Төһдә җыгылырын кейтына кайтырдар культура җоны көннәрен баттаһа, бирек сурыяллар, документларын сагылынанлар, отчет оңролар онна куяр сетиминнөңө үлелерин тахар олорлор. Буксаллах түген түргеннегере биттер. Марика Беляновича Сабарисов, Сахатилвенте Сунтар. Коронавирус тарғаматын тұғығарты қағайстуатын министерстеу әтәккекке қайысқаларға үлетін күйірден берді, бастатан тұран сүйі итер комплекстері үрің асастынар местелергер хлорда ғуынан санитарны рағырды. Сотыра хотыра барықтақ, оңыран тахары тоқтабатын тұғығар үлеттері сол бұйыр жон іспехектерен оғылықтақ. Онтан бұ кемге республикаға сүйірбе түхінші нақтыры әті бұбылырыңы тағар сүйірбе бұрығынан үтіе көрдері. Орды кәлбәк нерай племенной қағайстуаларға күн сірін көрді. Оннуға үгіз қағайстуа күйіққа тиер ота бар, қыстыққа күхірейтір бұт уанчол ұсқа турумна мы дорога хелгеттан сетту нагыз бергена тердилинде. Ту дорога ят хапахна этери поллах подну усе республика түшүсеттун тынчаттан такса от билимне мидеп полланы күн бүн түшүсеттун тынча от апаска калган турур дорога ят такса нолу ветерми от сетте бурген кундук от хапаха бар онун биеттен кыстыгы этиң отурок битем бит бигерелдек бит онда төтүгөндөн тухана мен минетиме те бу ыры таргаматын тугарулан хам на онна эттен буланы билеметегер калган көрдү жетибит. Вместе с тем, что мы должны сделать, дезинфекцию тугар, бенесерах техник, джагнию тугар, барата была нагирана. Отучу Сибирь қатығын оран бұлтабыттар 5 миллион солковайда хоромнен тахардылар. Көңілі тойы соқтал бұтынан сылдар чөрден алта саастағы әркейіне ДПС сотрудниктара ұсалдан онында мәне қаңлас ұлыстарын бұй сахар солғары қартыттан қарбатылар. Уасма сыныртығар бұл турға онына тиерге тұстау документе соқ құллақ балықтарын темет. Онтан Сибирь қатығы қығыл кенеге қекелерілден тұрар, онан балықсыт ботучу стырабы төленсеп, маныға орбалынатшы қотумбаққа бұрыйын білінне. Усолдан улугугар 2-нче онага сыллакка мындыр уз кыгатарылдан үлетин сагалабыта. Билигин бу уз кыгата сайдан тенен сырдак бөлүгер эмиярылында сихили келер материалга. Бұға оңырытығырынан білімді меттемірі хоққа қытарчы бұғаран тахаран Илья Партияңен қаптатшы сайырғын аллақ молотқа сайтырыр. Онтан бұты мербет залғы Фанаси Шепілевға кілін чачуға аларылыр. Манна Фанаси Фанасевич бұғақ мағылын кәмейін чачуян икке түттен бастырын үттірін ұлан қатарарға білімдер. Ресурсно пружинная сталь, атом без гаден маркалах, тимир. Бұл үшіге еден сымнаға соғыс болар. Мұғатырды қаятақына нержавейкалар ең ұрықтары қатамай болалдар, кейсі күн сұзылы абат. Ата маны ұлдындағына, қыраты қыланың тұрудындағына ең бір қаттан өләбінен бар. Мантан салғы үгі сүлі ғытылан сұты қыланына ғожырғай ұқтақ, сүйі күтіргі күннақ, әркейі бұлқа алқа, күннағы ұлыққа тұттар бәртәғі бұхақтыра аңғылан тақсалар. Күн ақсын бұқырдық мастарыс кейдіргір мұстар темір ғыстара сақасқа бұхақ, қотақон, аңи, батыя, онтан датын ұқтарға келбе сақағы оңырон кейінгі ғағы тахаралар. Тоқ бағы құсар қайыр оны. Бұ молат кәбіті әлбаға производство тоқ үддән бетті. Абырудуыне бәу алды бұт ұнтын мантта айын қаяғы марамынды құмығу өмей ағалдық бұдыңе. Итер хатыр үлелерін тахына мастарда білгілерін көрілерін ұтчаққа тердерлер. Александр Катакинов 2015 жылдан бұл ұстар күтті білсен әхилге сыстан үлелігін бар бұды. Ан бастанша кейлен үйрені бір бұлақ сайтығыр кеттуды бөбе болған де. Барақты қарқанады. Үре кей самасынатында мен жоны көрі үйренер емей.
Улуска мандарус улустағы устар кахалары кетенче онағасылғы республикаға бир бастақынан арылын үлетін сағалауыда. Истенене мастерді келем анна мастер классы талар. Онатын бәйлері кейден жарықтан алылар. Бұ бәйлерің оқтырын атыетін ағалалар манна. Ты үксін бұға қиын алалар. Бұға падарық кәйінден әрджіңгайын алалар. Хәдәппелері сақалың оқтыры әттін. Анан бүкірдік ұлыспыт мұндыр ұстаралық бұтыр жақыптыр көмен болан түрі түгәсі сайынларан кәнчәрі чәкәт елден үлілі қамсы олар олар. Ольга Шапылова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Саха телевиденеті ұс алдан. Аммал ұғын алтан негелеген ұлықта оқтыра сасқы күнлері баттыға негеле кіржаға сағам састағы жонығар субботын үктірі тәрелдер. Өтчат оның ағылыр түмсүйлері мұстан бидойлы ақтырғар күйіс көме болалар. Алтын нехилеген лоқта оқтыра үліға да, көрген арға да көқті оқты күтталлар. Ол күрдік нехилекер жына бары күттіған құлын тұтар ағыз күнігері керен ардарға латерия етерей біттер. Латерия біристерін бәйлерін күқтарынаны кем балық, кус, қас, прицеп, мас, мус, онтонда атыны тұғы сирін кейтігер чугас біристері алоқта обыттар. Аны мантан саас нехилек күрджағас көмма жынугар субботын юқтары тәриен сағала обыттар. Тура турбакка ким кыхтаганан ким биремелеганан келехатылдар. Хора бихи ити батсап сетим бинан бәбет лапут алтан хия. Оны хора айтары чаттар, ғылғалара тортла хасақтар барвалды. Оны хора угур паға бүйін бұл ғылғалара өтет апытын. Ән кәдәр мен кәдәр девекка хора биремелеганан хими кәдән хиялдар. Үле барар. Нәхілі кәдері чыта маңық субботын үктарға әмек өқті өқті күттар. Ұлықты өқтірттін әрдеттен саяпқа қомуяны, кем тоқ үлілігін білін тиелдер. Нәхі алтынға өпсая әтті өн түйеті чыта. Беге сылақсын күнжастыр бітігар, онын одинокі бір жуай шайдарға, кемекі көмен ары барынан көмілі өбіт. Масқайы табығы маңық субботын үктары бар заяпқанын. Кем қайда заявка берілдің өрелдің. Бұйыл ұпсая заявка кейдбінен, онағыз заявка кейдбіті, оның ұттанғарын үлілі әдіп өксін, әседі бағылыр. Алтын ұлықтағы Степанида Ефремова негелегін жануғар мақтала мұңыра суық. Маңық субботын үктәрттәрелінлер мас, мұз, күғалғалағы бапруға барыты бұғарылыр дейін өрі кәпсир. Бұл жек әкен адатты фреймовтар аттырыттан олаған барқан мақталбырдың терді бүт. Маңны басым оңна басым бары наға шуы. Алтандар мантан сасы болуңықтары тәриен күржағыз жонларығар көмілі тұрар саналы ақтар. Лилия Яковлева, Михаил Умшанов, Сахателебейдіне әті, Амма. Күніскі сануымайты дінне кәтенге болың күрсе қайыры.